Mamati ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong a mafia wenno organisado a grupo dagiti agpapasablis iti Baguio City Public Market. Sigun iti opisyal, idi paitawan 2019 anaamuan dati mapaspasamak a subleasing. Nasurok iti 60 nga stalls ti ipapaabang ti lokal a gobyerno kadagiti direct lessees. Maabangan dagitoy iti 4 gasot a pisos aging 8 gasot a pisos kada bulan nga maipapaabang damanen iti daduma. Ket singsingiren da dagitoy iti 3,000 wenno 30,000 aging 40,000 tunggal bulan. Adapay dagiti stalls nga ipapaabang ti lokal a gobyerno iti 8,000 pesos ken 10,000 a pesos nga ipapaabang manen dagiti nagabang iti 130,000 pesos aging 200,000 pesos tunggal bulan kadagiti sublesses da. Kaya po iti dayta na inget nga i-implementar ti lokal a gobyerno ti saan apan nakaipalubos ti subleasing kadagiti stalls iti merkado. Nakikita mo talaga na malaki talagang problema pa rin. So, I'll be talking to the council kung paano natin talaga permanently talagang nagbigay na kami kasi ng dati amnesty, pero hindi inavail ng mga maraming vendors din kasi nga inaaway sila nung mga nagpasabli sa kanila.